Tikulandeni ukundomvera pano ndi pa Nyasa Voice Box pamene makhalukambirana nkhani za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Lero pa 21 May 2025 newspaper ya The Nation alemba headline pamene paja kunena kuti make rules mistrust, condemns misinformation, disinformation, fears it may drive voter apathy. Akuti abungwe zisankho kuno Malawi la make kuchita mantha kuti kukayikilana pamene ndondomeko yokonzekera zisankho manso zisankho za 2025 zingayendere zipangitsa kuti mwina anthu ambiri akwemphayi ndipo asakavote pa Chingerezi limene kuti voter apathy. Voter apathy nthawi zambiri imachitika chifukwa kuti anthu atachikhulupiriro ndi anthu andale makandidate amene akuyimira pa chisankhocho ndi makandidate kuti sakupereka chiyembekezo chilichonse kwa anthu amene azikavota, ndi anthu ambiri amati olo ndikavote olo ndisakavote palibe chimene chingasinthe. Komanso imachitika chifukwa kuti anthu atachikhulupiriro ndi process ya my elections kuti ndondomeko zopangira chisankho kuno kwathu ku Malawi zikuoneka kuti the second option ndi imene kupangitsa anthu ambiri kuti mwina ayambe kuganiza kuti asakavote nawo pa chisankho chimene chikubwerachi cha 2025. Ndi ameki akuti zonsezi zikubwera chifukwa kuti pakuchuluka bodza komanso nkhani zopanda umboni zokhudzana ndi mmene ameki akugwira ntchito yawo yoyendetsa zisankho. Tonse tikudziwa kuti nkhani imene inkamwa tikafunsa za ameki ikumakhala nkhani yokhudzana ndi machine smartmatic. Anthu ambiri akuti ife sitikufuna smartmatic, ena akuona kuti achabwino smartmatic yo ikhalepo koma mkufuna kuti mutipatse audit. Ndi pakhala pokonakukana pakati pa anthu otsutsa boma makamaka ndi bungwe limene la Malawi Electoral Commission pa nkhani zimene zizi zokhudzana ndi smartmatic. Ndi nkhani ya voter apathy ndi nkhani ndithu yovuta kwambiri yokuti zipani zonse kuno ku Malawi kandi ya MCP kandi zimene zotsutsa ndi nkhani yokuti mwina kuti muyitengere serious kwambiri chifukwa kuti makamaka ino anzathu achipani cha Malawi Congress Party mkozo masangalala kuti voter apathy nthawi zambiri anthu amene amapanga chiganizo kuti asakavote amakhala anthu amene ali kumbali yotsutsa boma chifukwa kwa iwo amaona kuti olakavota asakavote boma alola kapangali matrick yake ndakugwiritsa ntchito kandi smartmatic yo kuti akhoza kubera zisankho ndi kumapitirizabe kulamula. Ndipo zimenezi inayo msimkhoza kuti yaye asiyeni asakavote ife boma tatenga kale, boma ndi lomweli tiwinanso koma musangasangale nsanga chifukwa kuti voter apathy makamaka kukhala nkhani yangati 50+1 imakhala ndi kuti inu mudzalamulira boma limene anthu ambiri sakukufunani. Mutawina chisankho chija 50+1 kuipeza koma mukumbukira kuti voter apathy imakhudza kwambiri kuti anthu analembetsa 100 kuti akavota koma tsiku lokavota lija akhoza kutuluka ndi anthu 20 okha. Inu mukhoza kuwina ndithu ndi mavoti 17 out of 20 koma muyiwale kuti ukukuku kuli anthu ena ake mwina at least 83 people amene inuyo sakufunani kuti mukhale mboma. Ndi zimene zikachitika kuti mukulamulira boma la anthu okwiyakuya, mukulamulira boma la Malawi amene adanana kukhosi ndikachitika kakangokugwa ka economic turmoil kandi ka disaster pena pake and bomalo we didn't respond properly, anthu aja amakutembenukirani mosavuta. Ndikuti muyembekezere kuti inuyo you need to run a flawless government from 2025 onwards ngati mungaone kuti ayi mwawina in an environment where there's high levels of voter apathy. Chifukwa kuti pakatsa nkhawi magwetsa kwacha devaluation katundu wangu kwera pang'ono ndikuti mukonzekere kuti kudzakhala matemo akatichi kuti anthu sakukufunani ndikale. Ndicho ndanzathu MCP musasangale nsanga muonetsetse kuti mwina you have the power to influence make kuti apange zinthu more transparent, apange zinthu muona mtima kandi maaudidiwa. Please Mr. President, Your Excellency, use your prerogatives to make sure kuti the system is transparent, everybody is satisfied with the system of smartmatic. Pamene kwanza totsutsa voter apathy nthawi zambiri imakhudza ndithu ma supporters anu amene akhala kuti ayi akukhumudwa kuti olifeyo tikavote there's nothing we are going to gain, palibepo chimene ifeyo tingapindule. Ndicho ndi anzathu aku opposition amene machikonda zipani za DPP, PP, UDF kandi afodi NDP chonde musakhumudwe nsanga. Keep pushing kuti mwina ameki, keep engaging anthu ameki kuti akuonetseni system imeneyi, keep pushing kuti ameki atiuze ife amalawi kuti what is smartmatic. Koma chonde tiye ndikhale anthu otsata malamulo, otsata ndondomeko, tipange zinthuzi mwabata ndi mtendere, but above all else chonde musagwemphayi. Tiyeni tituluke tikavote tsiku lovota, tiyeni tikamuvotere munthu amene inuyo mukumufuna wakumtima kwanu. Musagwemphayi kuti ayi mavoti awalengedwa kale, ayi mavoti akwanyedwa kale, kapena kuti ayi mavoti anga adzikakhala kuti ndavotera chakwera, ndavotera anankhumwa ndi wina kumakasintha mavoti aja kwapetsa kwa dati, kapena kuti ayi ndifuna kuvotera dati ndi wina kumakasintha mavoti aja kumakapatsa chakwera. Iya zimene zozo Malawi
tiziwaleka tiyeni tidzatuluke tsiku lokavota makamaka ino anzathu ochikonda zipani zotsutsa kuti anzanuwa they will be banking on the voter apathy kuti ifetu anthu tinauza kuti akavote koma sanafuna ukavota ndi ifeyo tinawina. So make chonde kuonetsa kuti aliyense there's a level playing field ameki muonetsetse kuti anthu akudziwa zimene zili mu smartmatic. Nthawi zambiri kukayikilana kumabwera chifukwa chokuti anthu fe we don't have enough information to make an informed decision. Machine smartmatic pakhala ndithu kantambo kenakake kandimadima simukutulongosolera kwenikweni kuti machine smartmatic anabwera bwanji, anabweretsa kunoku kumene kunoku ndi ndani, ndipo amagwira bwanji ntchito, and tsiku lodzavotalo amene adzakhala kuti akuyeretsa machine amene wawa adzakhala ndani. Zimene zizamalayi mukalongosolera bwinobwino mwachimvemvemve, kamwalongosera muchiyawo, muchitumbuka, muchisena, muchingoni, muchichewa, mulongosole ziyankhulo zimene anthu amalankhula kunoku kumene kuti aliyense nsanje chochitipa liko Mayiland tunchinji amvetsetse kuti what exactly is smartmatic. Komanso ndondomeko yovotera kuti mavota amene wawa anthu mapatse information yonse yofunikira kuti adziwe pazisankho zimene zikubwera. Choyinga chokuti aliyense akhale akudziwa kuti make ikupanga zakuti ndipo tsiku lokavotalo padzakhala zakuti the days before kukavota and the days after zokavota zimene zichitike ndi zakuti tidziyandira limodzi kuti mwina pankhono kuti ena ake ndi information ina yake imene ifeyo sitikudziwa. Chifukwa chake anthu aliyense akumangobwera kumangolankhula hayi smartmatic anavota kale, hayi smartmatic itu akhoza kusintha mavuto, hayi smartmatic itu mukhoza kukhala zakuti chifukwa chokuti nobody really knows what is in the smartmatic except you, Malawi Electoral Commission, and you have the power to change that narrative by giving people all the information they need to know about smartmatic. Give the people the information they're asking for about smartmatic kuti pakhalenso kukhulupirira makamaka adzikhulupirira ineyo Mayi Annabel Mtalimanja ndi gulu la Malawi Electoral Commission kuti chisankho chimene chikubwerachi chidzakhala chisankho chabwinobwino. Nanonso IMCP chonde joina nawo nko imene yauze ameki kuti ifetu sitikufuna kuti tikadzawina anthu zina kuti tabwera chisankho. Apatseni ameki information, apatseni mphamvu ameki kuti atiuze ife Malawi zimene zili mu smartmatic. Zimene zotu ndi zimene akufuna Malawi, koma mukapanda kutero ndipo pakhaladi kukayikilana ndipo anthu ambiri sakavota. Ndipo ina anzathu IMCP munthu ukawina chisankho ndi majority, koma dziwani kuti mungadzawina chisankho chimene chakhala ndi voter apathy ndiye kuti mudzalamulira boma la mademo imene kuti kang'onong'ono anthu adzakhala kuti ali kunsewu kukumachani. Ndi chonde tapangani zotheka kuti anthu adziwe what is in the smartmatic, chikuchitika ndi chani, ndi cholinga chokuti dzakhale chisankho chodalirika, chisankho cha mtendere, chisankho chokomera wina aliyense. Mutuza maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.